Ar ôl y diwrnod cyntaf yna, beth ddigwyddodd i fi wedyn yn bersonol ar ôl hynny oedd roedd gan fy nhad fan a wedyn fi ag e wedyn. Beth oedd yn digwydd, o'n nhw'n goffa cludo'r sbwriel yma wedyn o'r safle ac yn mynd i wannol hen weithfeydd ac yn y blaen neu ryw dir corsiog a jyst yn ei ollwng e fyna. Wedyn oedd y dîmau o bobl yn fyna, fi wedyn yn had yn mynd o gwmpas gyda wrn te ac yn y blaen a bwydydd, brechdanau a bisgedi yn fan i roi'r bobl yna. Felly, ar ôl y diwrnod cyntaf, o'n i ddim yn rhan o'r broses yna, achos erbyn hynny wrth gwrs oedd bobl wedi tyrru o bob cyfeiriad i helpu ar y diwrnod cyntaf yna. Oedd yna bobl yn dod lan, oedd myfyrwyr yn dod lan o Gaerdydd ac o Abertawe, a wrth gwrs glowyr mwy profiadol, a pob math o bobl. Ond ar ôl y diwrnod cyntaf, wrth gwrs wedyn, oedd bobl mwy proffesiynol yn gallu bod wrthi ar y safle ei hunan. Felly dyna'n mhrofiad uniongyrchol i fel petai o'r drychineb. Byddwn ni'n ychwanegu falle, mae'n nod mewn ffordd, o'n i wrth gwrs wedyn yn yr ysgol. Oedd ffrindiau gen i yn gyfoedion y fi oedd wedi colli brodyr y chwiorydd ac yn y blaen. Ac athrawon yr ysgol hefyd wedi colli plant. A beth fi yn cofio'r cyfnod yna oedd yn yr ysgol ar ôl hynny, fawr ddim siarad am beth o gwbl. O'ch chi'n ymwybodol o'r golled fawr wrth gwrs, ond oedd yna rhywbeth oedd e'n neb yn fodlon siarad am y peth. Oedd e dan yr wyneb i gyd. A dwi'n meddwl bod hwnna wir am y profiad i yn gyffredinol oedd fertau'r emosiynau wedi rewi am gyfnod bron. Ac oedd e'n ddiddorol adeg ar hanner canmlwyddiant. O'ch chi'n gweld bobl yn Aber-fan yn dweud hynny hunan, ond nhw fel ar ôl yr holl flynyddoedd yn fodlon edrych nôl nawr a siarad yn llawer mwy agored am y peth. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhan o'r broses o ddioddau neu o wynebu'r math nhw erchylltra. Mae pob math o emosiynau yn dod ac yn amrywio o gyfnod i gyfnod hefyd. Erbyn hyn, falle eto gydag amser a wrth bod i'n hunan yn dad ac yn dod cur erbyn hyn, fi'n gallu ymateb yn tawer mwy emosiynol agored i'r peth. A hefyd mae fwy a mwy o ddicter hefyd. Dwi'n meddwl, wrth i chi feddwl am, wel, y ffaith yr enghraifft o'n i'n perthyn trwy briodas i'r brif athrawes yn yr ysgol a gafodd i lladd yn y drychineb. Ac hi ac eraill wedi bod yn anfon at y cyngor ac yn dweud mae'r rhywbeth yn bod fan hyn. Mae'r dŵr yn dod lawr o'r mynydd ac yn ddi i gyd ac yn mynd hibo'r ysgol a neb yn cymryd sylw o'r peth. Bydde nhw ddim wedi, fel wedodd un o'r bobl oedd yn sgrennu ar y pryd yn ymateb yn ddig i'r peth. Pe bai yr ysgol na wedi bod yn haro neu'n eaton, bydde nhw wedi codi rhywbeth fel yna uwch i pennau nhw, ynde? A wedyn ar ôl hynny wedyn, y Llywodraeth yn cymryd arian o'r gronfa oedd wedi cael ei sefydlu helpu'r teuluoedd i dalu am symud y tipiau. Wedyn mae'r holl bethau yna wedyn yn golygu bod 'na elfen o ddicter hefyd yn ogystal ag emosiynau eraill.